Kedamtang Paipai niphai 17 arni West Karbi Anglong angkang Lakha 9 Amreng MAC constituency keparlo Doyangmukh along BJP mass joining pamanpon. Bangso ahut Diphu Taralangso Karbi People Hall aklam along an pen CEM Tuliram Ronghang ahin pen japonsi bike rally pangchengponsi Doyangmukh BJP mass joining amei along an paledun. সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াত বসবাস কৰা আছে। গতিকে আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমি কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি লাগে। ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক আমি এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি, প্ৰগতি, উন্নতি আৰু একতাৰে আমি নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা এটা সপোন, সেই সপোনৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি আজি ডিফুৰ পৰা যে বেলেগ বেলেগৰ ঠাইত আমি কাৰ্যসূচী আমি আছে। আজি প্ৰথম ডিফু তাৰালাংচ' কাৰ্বি পিপুল হলৰ পৰা আমি দৈয়াংমুখলৈকে প্ৰায় CEM Doctor Tuliram Ronghang Diphu pen bike rally aphan nangvekbom vangbomsi West Karbi Anglong district arlo Doyangmukh along BJP mass joining ajaimek dengpon. Labangso amei along aluhi aman pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, local MAC, EM Rina Terangpi lapen MAC Pawan Kumar Rai lapen party along kethe kiding atum chetongdun. Doctor CEM pen kevangji lang alam mathaponsi Forest Reserve arlo Arnam Teplong along kedo atum aphan longle patta tame ronponpo puta chechakpon. Lapen Bihari, Bongali pen kechenglok kaprek kaprek non-tribal akhei atum Karbi Anglong kedo thang akesung ave puta thanpon. Labangso mass joining along Congress, APHLC atum methang aparty che-oponsi chepa-okdun. Chepa-okdun atum pangrumpet bang 200 avechetji pusi CEM pen thanpon. Bonta ladak aphai ke-ongnei ke Congress pen pusi pherangke karju ahut nangthan pachinidun. Ke forest alongle. Kalang. DCRF, District Council Reserve Forest. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum chingvailo. Dak ke inglong aso atumsi kedo angse, arleng atumsi kedo angse. Lasi Forest Protection Act ateng pen nelitum de-reserve kori pen longle apatta kipiponji aphan, inglong aso atum aphan, anuttin arleng atum aphan, kedovek atum abangphu atum aphan longle apatta kipiponji aphan nelitum sai angdeng klemponbomlo. Lapen laso sai angdeng kapachunji aphan ningkan isi angbong neli ladak Arnam Teplong kedo-an arleng atum aphan mate inglong aso atum aphan longle apatta kipiponji aphan neli lamchak pilo lapen pita piponvek lan. News report, KTV News.